Salam l'oulidat, ça va, vous allez bien, بخير, لاباس, الأمور هانية. Alors, غنديرو une petite révision concernant داكشي اللي كنا بدينا ديال la dérivabilité. وغنعاود نقول أن la dérivabilité c'est quelque chose de très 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 important بالنسبة le système ديال les fonctions ولا l'étude de fonctions. La partie de la dérivabilité vraiment elle est très importante في l'étude ديالنا ديال les fonctions. Donc, تبعوا معايا الله يرضي عليكم. Je vais directement aller au but, c'est-à-dire je vais utiliser directement la définition. La définition. Après, je donne l'interprétation géométrique de la dérivabilité. Et après, bien sûr, on passe directement à deux exemples pour fixer les idées. Alors, votre attention s'il vous plaît. On dit que f est dérivable en x0, et la fonction f est dérivable en x0. On aura كنقولوا f قابله للاشتقاق في واحد العدد x0 اذا كانت لا ليميت سمعتوا لا ليميت كنعاود وسمعتوا سي لا ليميت سيتادير ان اليف كي ما ميتريز با لي ليميت بلا ما يريح بلا ما يصنف بلا ما يدير شي حاجه بلا ما يمشي يصدع راسو بالدرس ديال لا ديريفابيليتي دونك لو كالكول دي ليميت فريمون elle est primordial un élève qui ne maîtrise pas le calcul des limites ne peut pas aslan comprendre ou la résoudre des exercices de la dérivabilité. Donc, le point là, pour être clair, on dit que donc, f est dérivable en x0 si la limite de f de x moins f de x0 sur x moins x0, quand x tend vers x0, la limite x0, comment on l'utilise ici? D'accord? Quand on a la limite, il a un nombre L. Nombre L. Mais si plus l'infini moins l'infini, كنتكلم على ان r خصو يكون عدد منتهي. 0 1 ناقص 1 1 على 2 4 2 5 المهم يكون عدد ما يكونش لانفيني كنقولوا راها ديريفابل قابله للاشتقاق هاد لو نومبر ان كنسميوه لو نومبر ديريفي وعنده واحد ليكريتور ديالو اللي هي اف بريم ماشي اف بريم دو اكس 0 كتسمى لو نومبر ديريفي مزيان ما عندناش الوغ لا فونكسيون اللي ديريفابل اي الوغ ومن بعد اش كاين هذا في الرسم tout simplement يعني ان لا كورب كل فونكسيون عندها ان كورب هاد لا كورب في واحد النقطه معينه مشتركه فيها مع واحد المستقيم tout simplement يعني في واحد النقطه معينه بحال لا كورب بحال المستقيم يعني المستقيم ماس لا كورب في هذيك النقطه يعني كنقولوا ماس يعني بالعربي كنسميوه ماس اون فرونسي كتسمى لا طونجونت وملي كتقول لي ماس في واحد النقطه ماس لا كورب في واحد النقطه هاد النقطه شنو هي tout simplement هي افصول وارتوب شنو هو الافصول هو هذاك اكس 0 وشنو هو الارتوب هو الصوره ديالو بالداله داكوغ وهاد لا طونجونت ولا هاد المماس مستقيم اذا هاد المستقيم خاصنا الايكواسيون ديالو كيفاش كنلقاو الايكواسيون ديالو tout simplement ها لا فورمول on doit la prendre par cœur t de point y égale f prime de x0 facteur x moins x0 plus f de x0. Attention, là on utilise f prime de x0, on utilise f de x0. Alors directement, on va traiter un exemple. La fonction f de x égale x carré plus 1, le nombre x0 égale 1. Est-ce que cette fonction, est-ce qu'elle est dérivable en x0 اللي هو اصلا عندنا هو 1 هنايا. Directement, كنفكروا فاش في لا ديفينيسيون. اش كتقول لا ديفينيسيون؟ كتقول لك سير ولد الحاج حسب لا ليميت ديال f de x moins f de 1 sur x moins 1 quand x tend vers 1. Si tu compares ça avec ça, tu acceptes la même définition, sauf que j'ai changé x0 par 1. دابا راك الفرجه خصنا نحسبوا الليميت قبل ما نمشي نحسب الليميت خاصنا واحد لانفورماسيون هي f de 1 f de 1 غنوريك انا كيفاش تحسب f de 1 f de 1 tout simplement غادي تجينا غادي دير f de 1 يلا remplacer x par 1 donc 1 carré plus 1 ça donne 2 رجع دابا لا ديفينيسيون لا ليميت ديالك وسير على الله alors limite f de x c'est x carré plus 1 moins l'image de 1 هي 2 sur quoi sur x moins 1 quand x tend vers 1 إلا لاحظتي دابا هنا اش ولا نمشيو من الأحسن نكتبو هنا égal limite x carré 1 moins 2 c'est moins 1 sur x moins 1 quand x tend vers 1 ودابا حسب
ملي غتبقى تحسبها تجي تعوض دابا اكس 1 تخرج لك 0 sur 0 سي فورم انديتيرميني. اش تقدر دير؟ اش علمنا في ليميت؟ on utilise s'il y a possibilité les identités remarquables. نجيب دابا اي واحد باقي صغير في الاعدادي قلت لي الا قلت لي ا كاري موان بي كاري غيقول لي تو سامبلومون سي ا موان بي فاكتور ا بلس بي. دونك ها هي عندنا مكسله هنا x carré moins 1 carré. C'est quoi x carré moins 1 carré? C'est x moins 1 facteur x plus 1. Le tout sur x moins 1. La chose là سمح لي simplifier. Comme x tend vers 1, اش بقى؟ بقات limite tout simplement il y a x plus 1 comme x tend vers 1 et maintenant je remplace x par 1. 1 plus 1 c'est 2. إذا اش بان لكم؟ Est-ce qu'on a trouvé un nombre fini ou bien on a trouvé l'infini? On a trouvé un nombre fini. C'est-à-dire que cette fonction, elle est dérivable. Quel est le nombre fini d'après la définition? هو اش normalement? هو f prime ديال العدد اللي درسنا فيه la dérivabilité. Maintenant j'écris la conclusion. Donc f est dérivable en 1. إلا طلبوا مني l'interprétation géométrique خصني نكون على القرص. اش كتقول l'interprétation géométrique d'après اش قرينا قبيله في la définition? L'interprétation géométrique, la courbe C de f مالو admis une tangente يعني واحد المستقيم مماس une tangente fine au point نقولوا A مثلا. شنو هو l'abscisse ديالو؟ x0 يعني 1. l'image ديال 1 f 1 2. هاد لا طونجون شنو هي ليكواسيون ديالها؟ مرحبا. alors d'équation deux points t entre parenthèses. لاحظ معايا غادي نكتب هاد لا ديفينيسيون ولا هاد لا ريلاسيون en remplaçant seulement x0 par x0 ديالنا هو 1. donc y égale f prime de 1 facteur x moins 1 plus f de 1. f prime de 1 هي اللعيبه اللي خرجت لنا في لا ليميت سي 2 facteur x moins 1 plus f de 1 اللي حسبتي في الاول 2. ونشر وبسط 2x moins 2 plus 2. مزيانه هاد اللعيبه مشات هادي مع هادي بقات عندي 2x هادي هي y. دونك هاد ليكواسيون ديال لا طونجونت. إذا كملنا لو بروميير اكزومبل. Alors, on va directement le deuxième exemple. Le deuxième exemple est une autre fonction, c'est un polynôme deuxième degré, f de x égale x carré plus 2x ou x0 ou 1. La question qui se pose, est-ce que cette fonction, est-ce qu'elle est dérivable en 1? On va voir en utilisant la définition encore une fois. Bismillah. Limite f de x moins f de 1 sur x moins 1 quand x tend vers 1 égale limite f de x, il y a x carré plus 2x. اش غيتخصنا؟ غيتخصنا f de 1. ما فيها باس، مطلبتو على الموجود. إلا سمحتوا لي غنكتبها هنا f de 1 tout simplement 1 carré plus 2 fois 1 هي 3. دونك هنا يعني غادي نجي بكل بساطة غادي نعمل moins 3 sur x moins 1 quand x tend vers 1. باينة عاوتاني إلا عوضتي بواحد غتلقى 0 على 0. كيفاش غنديرو باش غادي نخرجو هاد لا ليميت ولا باش نخرجو من هاد لا فورم انديتيرميني؟ هادشي تعلمنا في ليميت. سي ان بولينوم دوزيام دوغري. دونك باش نفاكتوريزي سوا دلتا سوا ديفيزيون كليديان سوا الحل البديهي اللي سميناه كنا كنضحكو سميناه السحيريبي اللي عقلتو عليه. الوغ اجيو نطبقو هاد الطريقه ديال السحيريبي اللي تعلمناها هنا. دونك ايغال ليميت هاد البولينوم دوزيام دوغري ملي عوضت اكس ب 1 غيعطيني 0. دونك كاينه اكس ناقص 1 فاكتور. باش تبدا هنا شوف فاش نضربها اكس كاري، نضربها في واحد في اكس ما تفوتش اكس. كون كانت جوج اكس كاري كنكتب جوج اكس، كون كانت خي اكس كاري كنكتب خي اكس. داكوغ. هنا السؤال باش نعمر هاد لو فيد فاش غنضرب موازان. اتونسيون كنقراها بالاشاره ديالها باش نلقى موان 3 كنقراها بالاشاره ديالها. فاش غنضرب بلس 3
Donc, x plus 3 هنا on a x moins 1 quand x tend vers 1 دابا حيدها لها مع هذا عاوتاني اش بقات عندي limite x plus 3 quand x tend vers 1 et maintenant tout simplement je vais remplacer x par 1 1 plus 3 c'est 4 donc elle est dérivable حتى هي مزيان هاد 4 اش غنسميوها نعم سيدي f prime de le nombre 1 la conclusion donc f est dérivable en 1. D'accord? L'interprétation géométrique. La phrase, les تحفظات. اش كتقول la phrase? C de f admis une tangente fine au point. Quel point? نسميوه B d'abord. x0 اللي هي 1 والليماج ديالو اللي هي 3 هاد لا طونجونت شنو هي ليكواسيون ديالها دونك غنعمل لنا ليكواسيون تي اونتر بارونتيز وعاوتاني غادي نمشي لها لي ديريكتومون جو في ليكرير اون رومبلاسون x0 بار 1 دونك غادي نقول y égale f prime de 1 facteur x moins 1 plus f de 1 f prime de 1 c'est 4 facteur x moins 1 plus f de 1 c'est 3 égale 4x moins 4 plus 3 on short on va 7 4x moins 4 plus 3 c'est moins 1 ها هي encore une fois l'équation de la tangente alors j'espère bien تكونوا فهمتوا هذا الكونسيبت سامبل ديال لا ديريفابيليتي وفين كيبقى المشكل عند التلميذ اللي ما كيخدمش بيان سور هو انه كيعرك في لي كالكول اي واحد غنقرا ديفينيسيون غادي يفهمها مي فين كيبقى البروبليم comment je peux sortir des états de calcul avec le travail et le travail donc merci à très bientôt